Les loisirs de Sardanapale. Couché sur un grand lit d'ivoire incrusté d'or, une coupe en sa main, le roi Sardanapale repose, et en offrant le rubis et l'opale, le pauvre autour de lui forme un vert corridor. Il songe aux ennemis dont il brisa les nuques, faisant couler leur sang comme un rouge nectar sur l'autel éclatant de la divine Istar, et l'éventail palpite aux mains de ses eunuques. Il ne fut point en vain courageux et fervent. Il n'a point invoqué sans raison la déesse. L'élamite a cédé sa terre et sa richesse, et soudain s'est enfui comme la paille au vent. Et l'orgueilleux vainqueur compte dans sa pensée les dépouilles sans nombre et les troupeaux sans fin, qui rapportent l'albâtre et l'argent et l'or fin, des palais tout fumants de Suse renversés. Il rit, car il revoit, dans son clair souvenir, les prisonniers se tordre en d'horribles supplices, et les griffes de fer déchirent les chairs lisses, et de l'orbite noire l'œil frémissant jaillir. Il sait qu'en ce moment au rempart de Ninive pendent des pieds, des mains et de sanglantes peaux. Lui, dans ses beaux jardins, trouve d'où son repos, car l'épouvante enfin tient la terre captive. Et devant lui, très droite et rose de bonheur, sur un siège pompeux, sa jeune souveraine, l'épouse de son choix, sourit, belle et sereine, se demandant en quoi rêve son cher Seigneur. Elle a pendant longtemps pleuré de son absence, regrettant les baisers de l'effroyable roi, et murmurant le nom qui jette au loin l'effroi de ce nouvel assureur qu'on craint et qu'on encense. Et ses yeux, ses grands yeux aux longs cils de velours, contemplent, enivrés, le visage inflexible qu'ils ont vu dans les nuits à l'extase indicible, souvent pâlir de joie en ses noirs cheveux lourds. Ainsi tous deux, assis à l'ombre des grands arbres, et l'amoureux enfant, lui conquérant autant, dans leurs songes perdus, achèvent leur festin, et le soleil couchant colore au loin les marbres. Sans un geste, autour d'eux les muets serviteurs restent pleins de respect, ainsi que des statues. Même instinctivement, les harpes se sont tues, éteignant par degrés leur accord enchanteur. Mais le son qu'à l'asile faudra qu'on enseigne aux branches d'un palmier, près de ce couple heureux, et de son col tranché montrant le disque affreux, la tête de Tumman, le roi de Suse, saigne,